Fraccion di avp ta preparando pa e reunion publico di mañan pa trata e situacion di trahadornan di Westin. Lider di fraccion di avp ta pone den perspectiva e situacion di awe den bista di cumplimento cu nos sistema legal. Un sistema legal cu ta duna siguridad na e inversionista, pero tambe na e trahador. Den e situacion cu a surgi na Westin, cu lo cera e hotel pa renovacion y despues un operador nobo lo tuma over, lider di fraccion di avp ta mustra e relacion cu mester tin cu cumplimento cu leynan. Den un estado di derecho, esaki ta goberna nos obligacion y responsabilidadnan y ta garantisa seguridad. Seguridad pa trahadornan pero tambe pa inversionistanan. Un kompania a disidí di kambia e e operadó di e hotèl durante di e operashon di e renobashon grandi ku nan ta bai hasi. Nan a disidí ku nan no tin trabou pa nan trahadónan i nan a skohe pa ofresé un pakete i ofresé un retiro na esnan ku no skohe pa e pakete. E pakete mester ta basá ariba lei. Por lo ménos, nan por duna mas, pero nunka nan por duna ménos ku loke nos leinan di Aruba ta preskribí. E ta duna un mínimo di siguridat. Na momento ku e kompania disidí finalisá relashon ku e trahadó, e mester kana e kaminda legal di Departamento di Trabou òf hues. Staten na su turno mester obserba e cumplimentu cu ley, hasta den situacionnan eventual di conflicto. Loke no ta bai sosodé durante e renobashon ta ku loke a sosodé den e renobashon di e ex Grand Hotel òf e Sheraton Hotel pa hopi hende ainda, e ku durante di e konstrukshon e rekonstrukshon a trese un kandidat di trahadó di afó. Esei no nos A bisa e minister di Labor caba, nos a bisa e minister di Asunto Economico, sey no por sosode pasobra nos tin suficiente compania, suficiente trahador aki na Aruba pa haci esey. Tambe ta obserba kico lo pasa ora e hotel ta cla pa ta cauteloso den e cuestion di trece trahador di exterior. Loke tampoco nos ke pa sosodé ta ku despues ku e kompania, e hotel nobo habri, renobá, ku ta bai bini un kantidat di petishon pa trahadó di afó. E meta ta pa e trahadónan ku ta traha einan òf ku ta traha kualke otro kaminda ku ke a bai traha den kompania nobo ta e proménan pa haya trabou. E proménan. I pa sigurá ku e posibilidat pa nan haya trabou mas lihé posibel òf den un kompania eksistente òf den e masoro di hotel nobo, nos ta bai hasi petishon na gobièrnu pa amplia e posibilidatnan di training, di rekapasitashon di trahadónan durante e periodo ku e hotel ta será. Esaki ta krea un base di empleado mihó kapasitá i ku mihó abilidat asta ora e hotel habri. Tanten ku e kompania aki i tur otro kompania Kumpli ku loke nos leinan ta preskribí, nos ta opservá ku esei sosodé i ta esei tur hende tin ku kumpli kuné. Loke nos ta bai hasi adishonalmente ta durante di e periodo di rekonstrukshon pa nos trahadónan na Aruba ta e proménan i pa despues ku e kompania habri ta e trahadónan aki i nos trahadónan ta e proménan pa haya trabou. I durante e periodo di di rekonstrukshon Pa esnan ku tin e deseo pa kambia nan funshon, pa krese den nan profeshon, nos ofresé nan, perdon, nos ofresé nan mas posibilidat pa nan por desaroyá nan mes, atkirí kapasidat i abilidatnan nobo. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Parlamentario Rene Herdé a bisa cu como parlamentario lo no por permiti pa viola leynan di trabou. Den e reunion publico di mañan lo enfatisa cumplimento di ley como escogencia di un pais democratico.